mannassa', punna daera kulampai, memang tassibulang, punna a'lampaki akkampas, memang tassibulang, punna a'lampaki akkampas. Angngapa nasallo kamma punna tassibulang? Nabattu ampawangi injo bosmu, nakana nia'mi battu, keko maeng mantang. Ih, barang nucurigaya? Eh, kammaminjo. Ce, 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 dosa, dosa ianne. Nia'mi sengkai maraeng. Kemae lakusengkai? Sambarang tonga nakurambu sallang anne. Eh, coba, rambuki deng. Oi, ana'nu kupacciniki. Angngapa palenna nia' otonu ri Nusantara? Anjo karne'nu lannasa' mama' nacini'. Apa anjo balle-ballenu? Nigappa mako seng antureng. Eh, ngapa kan seng nginung kopi? Nule'ba'mo nginung kopi ri balla'. Kassengkaja angnginung kopi ri warunna Daeng Raba. Ceweka ri sa'ringku, ana'na taua Deng Uding. Eh, teamako passali. Nakke lannasa' mama', allo-allo nua'lampa. Assulu' daera, tassibulang nampa battu. Assulu' daera, tassibulang nampa battu. Susa mantonga nakke. Punna naboya doe', langgappama' doe', jai sikaliko nupale' ri balla'. Cemburu mako apa mako? Tena kucemburu, ka kuciniki. Eh, kemae nucini' kemaea? Eh, nai cewek ri ampinu injo? Eh, ana'nu ri pelo anjo pitiki-pitiki tongi anne. Eh, nasassalimi sedeng. Eh, sannang pasiappako pa'ujung pelor? Ah, pelor nai. Angngapa palenna nia' otonu ri Nusantara? Anjo karne'nu lannasa' mama' nacini'. Antekamma tena lannasa' punna nubicillai tau mata? Appalaro-laroko eroki tau nuamba'. Bahayana ne sunggu ne. Capilana poi. Assengkaja angnginung kopi ri warunna Daeng Raba. Ceweka ri sa'ringku, ana'na taua Deng Uding. Nampa nuero' lannasa', punna daera kulampai, memang tassibulang, punna a'lampaki akkampas, memang tassibulang, punna a'lampaki akkampas. Saling balle-balle nupau. Ammoterekko tena nungngerang doe'. Saling care-care ra'masa' nuerang. Apa arenna anjo? Eh, kasallampi nigappa injo anua, bonuska.